Very good afternoon to you. Ami bi etu Nagamese te kotha kuribo. Ami la DPO pura loi kena aru bosti pura manu khan pura bi etu ki ki kam kurise etu sob detail te presentation dise, to ami etu te najabo, hoile bi ekta duita ini ami highlight kuribole mon thaka to ini ekta brief te etu highlight kuri dibo. Etu PMKSY laga especially etu watershed development component, etu watershed development tu etu laga importance olop highlight kuribo. Etu ami la deputy director pura bi etu laga highlight kurise, etu ami bi etu laga highlight kuribole mon thakise. Ke dhanyabad di ase. Tai ama khan morom kura karone aji enika log kuribo para karone bishi khushi ase. Respected meeting chairman, honorable chief guest, district commissioner, land resource, district project officer, Agato, and staff, kiman manu ahise, sob khushi laga salam jana di ase. Climate change, climate change kura tu apni khan bi dekhi thakibo, apni khan bosti osor te bi choto moto nodi tu thakibo. Poila tu dangor ghas thaka time te sal bhor pani tu nodi te bhorta thake. Ajikali tu pani he khotom. Ami bosti te, thik ami laga bosti boundary, Jakhama aro Khuzama ami khan boundary. Ami tu Southern Angami ase, Disema bosti para. To etu duita nodi tu hodai ekdom sobse sukha time te bi ami khan jai kena machi dhoribole napare. Ena thakise. Ajikali tu pani he nai. To dangor ghas khan khotom hoise, pani he khotom hoi ase. Sir, you have been to the program from the start itself and you have heard what the Land Resource Department they have done. So regarding their achievement, what do you want to say? Our Land Resource Department in Dimapur, they have been actively pursuing various schemes, whatever has been the centrally sponsored schemes and also the state government aided schemes. So, so far, they have been able to come up with very satisfactory outcomes in all the schemes they have come up with. And especially the appreciable thing is that they have also ensured not only the active role of the department, but active participation from the farmer side, from the farmer side and also from the village side. So definitely, they have involved all the stakeholders in the various schemes, and they have been able to come up with very tangible and very positive results on the field. So whatever the presentation also you would have seen. So lot of activities have been taken place, and a lot of positive outcomes and a lot of positive changes has happened throughout the district. It is a commendable job. Yeah. So you have been to many districts and most of the states of India. Comparing to them, how would you say regarding this? Definitely, even the work what is done in Dimapur district, you would have seen. In fact, people from even other states, they have come to study the works, whatever has been done here. So that is really a commendable thing. And we are no less to any other district or any other state in whatever works we have implemented from the LRD side. That's what I would like to say. Yeah. Deputy Director lo kotha kobole ase Land Resource laga. To sir, welcome. Thank you. Yes. To sir, etu ami khan aji program te ene dikhi lise, apni khan kiman bhal kam kuri ase. To etu la opor te apni khan kiman villages tok chui na ase, icha tok aro ki ki kuri na ase, aro ki plantation, ki help di ase, eman bosti ahise, aro apni khan award dia bi dikhi se. To etu la opor te olop koi dibi na ami khan. Ami khan etia PMKSY WDC koi kena batch 1 to 6 kuri implement kuri kena ahise. 1 to 3 tu 2017 etu time te wind up kuri dise, culminate kuri dise. Kintu 4, 5, 6 tu aji he kuri thaki ase. To 4, 5, 6 te 27 villages ase. Ami la kam khan tu etu soil and water moisture soil moisture conservation activity bishi ase, like water harvesting structure, dug out ponds, trenches, aro etu locally available gully plugging, etu khan kam activity, aro afforestation, that is natural regeneration, plus etu horticulture development, including our main crop, that is rubber, coffee, aro etu areca nut. Aro etu opor te bi bosti te livelihood and micro enterprise koi kene self help group khan ke modot kuri ase. To self help group khan modot kura tu murgi palibo dia ase, kunuba tu gahori palibole dia ase, kunuba tu blacksmithy, carpentry, eneka alag alag mane requirement, bosti laga requirement hisab para ena kurina kam kuri kene ahi ase. To ami etia aji ami khan laga project 4, I mean batch 4, 5, 6 tu aji khotom hoise. To etu para notun ami khan etu PMKSY 2 koi kene ami khan expect kuri ase. Ketia ahibo najane, kintu hopefully this year, that is 2021-22 bitor te ahi jabo, eneka bhabi ase. To apni tu yate la deputy director ase etu project sob la. To yate age te ami khan la Dimapur la DC Sir Sundar Rajan bi koi dise. Tai para koa tu farmers khan ke bi khali icha benefit etu nabhabibi, 1-2 sal nabhabibi, 5-10 sal la bi bhabi sabi. To etu khan ki crops khan nishina ase? Etu enka 5-10 years sabole karne. Etu para etia ami khan crops khan koile tu ami khan la major crop rubber, coffee aro areca nut. Etu khan sob etu long term, medium to long term. Coffee tu within 4-5 years commercial harvest kuribo pare. Rubber tu 7 to 8 years piche te hobo pare. Likewise, areca nut bi enika. To this, etu khan sob long term laga ase. Coffee tu he medium term laga. Aro immediate laga tu poila koa nisina livelihood, micro enterprises khan. Mane etu khan lagai thakia time te tai khan nakhai kene nathakibo to. To etu para etia returns aha laga. Etu kinika korile tu etia return ahibo pari ase, etu livelihood etu khan na kuri ase. Thank you, sir. Apni la time ulai dia karne mohan. To ami khan aji ahia tu yate Land Resource Department Dimapur, Nagaland laga program te ahina ase. Tahan yate mohan dikhibo paise, yate bosti bosti tahan kiman help kuri ase. Etu khan sob bi ahise aro ami khan yate chief guest tu ami khan Dimapur DC Sir Sundar Rajan tai ahise, engon tai bi eman bhal bhal para kotha koi dise. To etu program tu aji tu Land Resource Department Dimapur Nagaland ase, culmination program of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Components, PMKSY WDC, erstwhile IWMP project under batches 4, 5 and 6 of Dimapur district in commemoration of 75 years of independence laga ase. To enika khobor khan karne ami khan update khan di thakibo, apni khan ke dekhai thakibo. Etu karne apni khan alag alag khobor karne bi sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Machimi with camera person Benang Sanak for NLTV.